Rākhara Sunday hili Ojā Victor la ila maleisāmara. Ojā Victor na thānda Pune eina ishi pulpit exchange sāda leidalei, chieina deacon kaikha Pune li shanghaora. Athumwui vang seihā kasāli phaningungmilu. Ina Pondicherry wui Naga Christian Fellowship ashiwui youth camp chili i vāzangda leidalei. Sunday lunch wui thili hanrāsāra, chieina i ngathor i service manangluimara. Chieina iwui vangla seihā kasāli phaningungmilu. Ojā ini makhalei atam hitharan hili ishiwui church wui otsin hi ishiwui deacon arar Ojā Anthony Chithungna yangmisāra. Kalikha nathumna ngahānkhangai khikha leisākha Ojā Anthony li khila sāmilu, ngahānmilu. Iram tui makashābingwui vang rimeithuida ina shapshi tui eina hāngmihaoga. Today is Family Sunday, and our meditation is based on Deuteronomy chapter 30, verses 15 to 20. This is a text by Moses. Actually, it's a sermon by Moses, where he ends exhorting the people of Israel to choose between life and death, between poverty and prosperity. A choice given to the Israelites. That choice is open to all of us today also. And today being Family Sunday, I would like to make it relevant to family. Family as understood in a broader sense. Family, not just husband, wife, children, but we have different kinds of family. We have husband and wife without children. We have widower, a husband whose wife is dead. We have a widow, a wife whose husband is no more. And we have orphans also. So this theme of family embraces that large family. It's not just limited to husband, wife, and children. We understand family in its largest sense. It is commonplace to say that the family today is in a crisis, but it is worth repeating because this is a fact. It is a fact that we all are sinners. Just because it's a common fact doesn't mean that I should not say it any longer, because that's a truth. And the family today is in a crisis, and it is worth repeating and hearing that the family is in a crisis today. Moses is saying, "Choose between life and death." For family people like us, life and death, to put it very simply, is choosing between God and idols of this world. We have two choices as family members: God or the idols of this world. The family today in a crisis, I think I would say the only way the family can be saved is through love. And we Christians call this love God. Making God the foundation of our family. That is just the first step. And then it has to be followed as we express and live this love in our family life. This is easier said than done, because most of us, those who are in a city, we know what to do, what is right. We know. It is just that we don't have the willpower to do what is right. In this case, we don't have the willpower to live in love in our family. To live in love with our family means to follow Christ. Remember, Christ does not dominate us. In family too, there should be no domination. When there is domination in the family, then the family begins to unravel. When one spouse tries to dominate the other spouse, then there will be problem in the family. This is not biblical. Many of us, we try to bring in our cultural elements into our marriage and family life. That is where the danger starts. For Tangkhuls, it is generally the men dominating the women. And we have to remember this, that this is our Tangkhul culture, not a biblical culture. In biblical culture, it is very clear that as Christ loves the church, so the husband and wife should love one another. There is no domination in that. There is only the give and take, respect. Making God the foundation of our family means respecting one another. We will have differences of opinion between the husband and the wife, between the parents and the children. There will be differences of opinion. That is fine, as long as we learn to respect our differences. Sometimes we just have to say, "We agree to disagree." Sometimes that will be one of the best formulas, and as we live together as family. If I try to impose my ideas on my family, it can be very counterproductive. But sometimes we just have to say, "Okay, let's agree to disagree." That may be the best. And children, they learn best from parents. If the parents are negative, we can be assured that the children will grow up to be negative. If the parents are positive, the children will grow up to be positive. So be careful of the kind of talks that you converse at the dining table. If it is about criticizing other people, you can be very sure that your children will grow up learning to criticize other people. If it is about appreciating other people, lifting them up, then our children will grow up appreciating other people, lifting them up. Positive values we have to teach to our children. And children, we all are children. Right now I may be a pastor, but for my parents, I'm their children. And children, we should also learn to understand our parents. We should know that our parents are not supermen or superwomen. They can't give and do everything for us. They have their limitations. And so we should understand the limitations of our parents and adjust with that. Because sometimes children, we get very frustrated. Why? Because we want to buy these things, we want to study that course, we want to go to that university, but our parents are not able to financially support us. And so we get very frustrated. It'll be good if we understand the situation of our parents and know that not all parents are endowed with the ability to send their children for this kind of education. So adjustment is very important from the side of the children. And another very important thing that I would like to emphasize, if we want to make God as the foundation, love as the foundation of our family life, is that you ask yourself today, all of us, let's just ask yourself, is there fear in the family? Do you fear your husband? Do you fear your wife? Children, do you fear your parents? And parents, do you fear your children? If there is fear in your family, then I think we need to rethink the way we relate to one another. Because the first letter of John says, "Perfect love casts out fear." If there is love in your family, there should be no fear. Certainly, there will be a certain amount of fear, but if there is love from the parents to the children, from the children to the parents, it will cast out fear. So if you ask yourself today, "Is there fear in my family?" And if you say yes, then you have to think, rethink the way the family relate to one another. If there is love, there will be no fear. If there is fear in the family, there is no love in the family. We have to think about it. And for families like ours growing in a city like Bangalore, the best insurance that we will stay happy and joyful is not money. We certainly need money. Is certainly not power or position, but it is love. Love not in that emotional, sentimental sense, but love in the sense of willing. My spouse is not always the best person for me. It is not always easy to love my wife or for my wife to love me because I am a sinner. But we should will to love her in spite of her weaknesses. In the same way, the parents, we will to love our children in spite of their weaknesses. Love is not an emotion, it's a will. Yes, it's difficult to love one another automatically, naturally, but we have to will. And this will can come to us when we ask God to give us that strength. Remember this, Deuteronomy chapter 30 is not a one-time event. Moses is not saying that you choose now and then that is it. No, we have to keep choosing good over evil. We have to keep choosing love over hate. We have to keep choosing God over the world. Ajawui Sunday hi Family Sunday da ithumna phokmihaida lei ishi church na. Shimkhurwui Sunday. Shimkhur kaji hi ava, avā, naobing hila shimkhurna. Ava eina preikharni nao makhaleibing hila shimkhurna. Ipreiva thihaisālala, imang sālala, ila shimkhur papama. Ikhara thihaisālala, imang sālala, i shimkhur papama. Ishāva, ishāvā thihaisālala, marānao sāsālala, ithum katonga hi shimkhur papama. Varivarawui shimkhur papama. Varivarana okathui semkupkahai thili, khanaowali mikumo ithumli sem jina. Chieina ana semkupkahai thili yanglakha, mikumo ithumli yanglakha, mathālāka da hānga jida. Genesis wui akhum 1, tuizā 31. Ana khai sāyur kathā semda khalei kupkahai thiliya mathāi, yanglaga mathāi da hāng. Hi semkupkahai thili mathāi da hāng. Kha mikumo semkupkahai thiliya, Varivarana ithumli yanglaga mathālāka da hāngda leida. Shapshi tuiliya, khai kasā kasemliya good da hāng ana semkuphailaga. Kha mikumo semkupkahai thiliya, ana ithumli yanglaga very good da hānga jida. Genesis wui akhum 1, tuizā 31 chili zangda leira. German wui tui matuida khalei, like, parkha thāda khalei nathumna theida leira. German tui nathum tamakha, 80 eina 89 mark na samphangakha athumna good da hāngra, nawui certificate chili. 90 eina thuilaga 100 samphangakha, mark samphangakha, very good da hāngra. Yang kashunglāk kahai, 90 eina 100 hi kashunglāk kahai mark da. Varivaranala ithumli yanglaga, semkupkahai thili yanglaga, very good kahāngna wo. Phālāka kahāngna. Phāi kajimang maningla chang, phālāka da Varivarana ithumli hāngda khaleina. Ana yanglaga, ithumli yanglaga, a hi ningyāng ungnaowa. Mikumowui themsak athishurda ara okathuiwui scientist, doctor bing hina, preikharni hi nao pharāngasak jiakha, mayarnao pharāngasak jiakha, shanao pharāngasak jiakhala kajila doctor na sāshapa. Machu charsi kaziksi khala doctor na sāshapa. Thangmei ngasaksi ka, kathā ngasaksi khala chila doctor na sāshapa. Kha doctor na mikumowui mirin hiya masemmirarmana. Varivarā mangna mikumowui mirin hi semmirar jina. Jeremiah na awui akhum 1 tuizā 5 chili hānga. Nashāvāwui naopam chili na marāranglakha ina nali theikahaina da hānga. Ithum saikora hili Varivarāna ithum mapharāranglakha Varivarā theikahaina da. Varivarāna Genesis wui okathui kasem atam tharan chili, Adam and Eve kasem atam tharan chili, mi saikorali yanglaga ana phāya, mathālāka kajili, na ila zangkahai, nawui shimkhurla, iwui shimkhurla, ana mathālāka kajiwui shānkasang chili, a zangkahaina. Ana ithum saikorali sokhami hi khamina. Mi khipākhali manothāmana. Sokhami hi lungli zatda jiakha kapangkakhui hi leiki kaji. Ajawui ithumwui Bible tuipam Khalatlui akhum 30 tuizā 15 eina thuilaga 20 chili Mosesna Israelnaobing, Israelwui lam kathar chili vāzang kaji atam tharan chili kapangkhuilu. Kharing kapangra ka, kathi kapangra. Kaphā kapangra ka, kashi kapangra. Hi kapangkhuilu da athumli Mosesna hāngchitheiya. Moseswui tui chi ithumlila ajala da hāngchitheida khaleina. Kapanglu. Varivarā kapangra ka, okathui kapangra. Proholi kapangra ka, okathuiwui meomali kapangra. Ithumna kakapang hina ithumwui mirin hila sāzada. Ina khamathā kashai kashak hi kapangakha i phasā mathāra. Iwui kashai kashak hi ina chakashi kapangakha i phasā mamathāmara. I lairik mathālāk eina pākha pāsāphalungra. I ngachangkalāk eina ot sākha i makhumra. Ithumna kakapang athishurda ithumwui mirinli rākashok hi leida khaleina. Mosesna hāngda lei kaji kapangra khala okathuili. Ithum okathuili naomeithuida khani kapang kajina Varivarā kapangra ka okathui kapangra khala kaji. Ithumwui Reformation haokaphoka Martin Luther na hithāda hānghaida leida. Nana ningchāngmeithui chi, nana chihānmeithui kaji chi, chi nawui Varivarāna da hāngda leida. Na khili khipāli ningchāngmeithui leikhala chu. Na khili khipāli chihānmeithuida leikhala, china nawui Varivarā. Ithum Vareshina thāda theikakhui akha lei. Khipā hi nathumwui ningli shapda hailu. Ithumna khokharum thāda ithum hi onna jida. Nana khokharum thāda na hi onna jida. Khipā hi nawui ithumwui ningli shaplaga mamalailu. Chānsam sāda. Nana paisāli khorumakha, na kankharam onhaora. Nana pangshapli khorumakha, na khamakhao mi akha onhaora. Nana khangam kharei mibingli khorumda leiakha, na awui rao sāthuihaora. Nana nawui phone chili, smartphone chili khorumda leiakha, nawui phasāla, nawui wuklungla sāzathuihaora. Ithumna khorumda khalei chi, ithum on jidala. Ithumna paisāli khorumda leiakha, karam thuikahai. Kakharam eina paisā hi, thāda akha lakshong, akshong, akshong lak, lak vākna. Ya? Ithumna pangshapli khorumda leiakha makhao haora. Ithumwui kathānabingli yangra. Kachuili pamda khaleibing chi. Pangshapli ngahomthuihaoda, makhao haodala. Chieina a hi makhao haora, kathā, makhao haira, matharthura da ithumna thāda ngazek pamdala. Alāngmeida ithumna kapangkhuida khalei chi, chiwui atheila lei jina wo. Ithumna paisāli kapanghaiakha, kachamnaobing hi sāzui. Kajipawa kachamnaobing sharuk chila ithumna karamnaida khuithuihaokida, ramli, khali kachamnaobing hi sāsei. Aja ithumna makārāmasāsei jiakha, ramli ithum hiyākha machotngayi jina wo. Kha ithumna kārāmana haokida kachamnaowui chi ithumna ngaponkhui haokida kachamnao hi chot jina. Ithumna ringrakta khalei hi thāda henlāk eina loshai lomangda ringki kaji atam tharan chili ithumwui environment hi sāzā jina wo. Ithumna sākhareng hila ramshong hi ayet maungla kha thangkachida vārengakha iramli sākasā hi maleilui kaji. Khai kasā hi maleilui kaji. Ithumna, ithumwui kashan kachon hi limit maleila yanglāk eina lokasang atam tharan hili ithumwui ngahong hi shimān kaji. Then ithumna chu sāda khalei hi eina mibingli consequence leiya, environment li consequence leiya kaji hi ithum mamalai kajina. Ina langshok khaleoda iwui khongnaibingna sāzui kaji hi ithum hi mamalai kajina. Ithumli aja rāshungda kakapik akha zatda khalei khikhala jiakha, okathui haokaphokli kakapik tui hi khi, khimān hāngrimeithuikhala jiakha, phara, ithumna aruiya Eden yāmguili khalei chi phara thāda ithumna thāda khui chang. Phara china Eve li kahāng chi rimeithui, okathuili rimeithuida kakapik tui china. Ana khi hāngda, Varivarali machihānlu, na khalatta ningkhān eina ringkhavai sālu, chithākha na mathimara ringra kajina. Chikathā kakapik chi ajala ithumli vaosangda khaleina, ithumwui wuklungli, ithumwui khanāli vaosangda khaleina. Varivarali mashitsanglu. Na khalatta thāda ringmeilu. Na ringra. Kha Varivarali makapangla athum khalatta mang ringda khaleibing chi ringda leila? Athum hi khaksui sālapai. Athum hi shongfali zatsālapai. Na i athumli samphang sālapai. Kha athum hiya thikahai kathāna. Shapshi tuina chikathāli zombie hoi. Zombie chang. Athum hiya manglao maleilui chi. Kha thāda zatda khalei. Chipi thāda chang. Thāda zatda khalei. Varivarali makapanglaga ringda khaleibing chiya, ayarliya, akhorliya, thāda mathālāk kaji thā, ngamlāk kaji thā, kha alungli acho sāhaokida thilaga zatda khalei. Ithum aja Family Sunday hili, ithum Varivarali kapangkhui khavaiwui vang ithum hi latlui latluida sāphalungra. Varivara hina ithumwui mirinwui lunghār hi sāphalungra. Varivarana ithumli somiya. Ithumli khamathā kachungkha miya. Ana athang Genesis wui khararchanli kahāng thāda, ithum saikorali Adam and Eve kasem atam tharan chili Varivarana theikahaina, na ili theikahaina. Chi atam tharan chi yanglaga, mayāsanglu, ringphālu, chingrilu da somikahaina. Kha sokhami hi Varivarana somida ithumna chi thāda ngavam pamlaga pampi pamkahai chi maning china. Arui sokhamiwui magun chi singlaga ithum ringki kajina. Philippinaoli Paulna chithi khakapi akhum 2 tuizā 12 eina 13 chili, nathumwui huikhami chi mapung phākhavai ot sālu kaji leida leida. Chiwui kakhalatpava Varivarana ithumli huikhami mikahai, sokhami mikahai hi mapung phākhavai vang ithum ot sāki kaji lei china wo. Varivarali ithumna khuisanghaiakha, ithum thāda kasā eina mapampai chang, ot sākhavai khalei china. Varivarawui sokhami chi khuilaga ot sākhavai khalei china wo. Varivara vangna sārunra katā chi maungtā china. Ithumlala kateokha sārunra tā kaji hi kateokha darkar kasāna. Mosesna athumli hāngda khaleipava, ningkhami, ain, shiyan chikan chi ngākakha nathum mashimānmara kajina. Jishu Khristana ain saikora, shiyan chikan saikora, ningkhami saikora hi ana kashulāk eina khalatmi. Chi khida jiakha, Varivarali nawui ning, yang, wuklung, manglā zangda leishilu, kala nawui khongnaili leishilu. Chilāka thāda chi, chili malangluimana, leikashi. Ning, yang, wuklung tongtingda Varivara kala khongnaili leikashi kaji hi ithumwui shimkhurli haokaphok hi atang sāda marātāmana. Preikhare ithum shakzā atam tharan chi ngalāngda thāda pura leishichao kahai chi maleimana. Ngairon eina ngairon eina thāda leishi khangarok hina. Shimkhurlila chi papama, ithum leishi khangarok hi ngairon ngairon eina thāda kharāna. Ithum shimkhurli Tangkhulwui, matailāk eina Tangkhulli, shimkhurli ina thāda hāngsangkahaipana. Ithum preikhar hi khayāshi khangarok hi leiphalungra. Ithum ningla ngateiya, wuklungla ngateiya, kashai kashakla ngateiya. Kha thaokida nali ina chipatra kaji maleiphalungra. Agahārnala apreivali khayākashi chi leiphalungra. Apreivanala agahārli khayākashi chi leiphalungra. Matailāk eina agahārbingna apreivali leikashi kala awui tui khanganā chi leiphalungra. Ishi Tangkhulli zatnālāk kahai. Preinaona khi thangkhamei tui matuikida kahāng akha leida, ishi Tangkhulli. Preinaobing kasā eina kapamlu. Chang, chiwui kakhalatpava thangkhamei theishingkakhui preinao eina mashokmana kajiwui kakhalatla. Kha hi ithumwui tākhanarna. Thangkhamei theishingkakhui hi ithum yaronnao-li kashok thāda athum shanao ngalānao preinao einala kachungkha shokda khaleina. Chieina ithum, athumwui tui hila khanganā hi darkar sā kajina. Ithumwui vang kannā jina. Na mayarnao akha sāda manganāngai sālala, nawui langkasopa chi phainai sālaga khanganā hi ithum hi kateokha darkar sā jina. Khristana church li leikashi thāda ithum preikharni hi leishingarokra. Khristana church hi matharmada, church hi morei phunglākda kha thālala leishi. Agahārna apreivali mathar sālala leishiphalungra, apreivana agahārli mathar sālala leishiphalungra kaji ina hāngngai. Ithumwui okathuili lairik themlāk kahai, kala lei kasāli phaolāk kahai mi akha nathum kaikhana aming shāda leira, Alvin Toffler da leida lei. Ana hithāda hāngngaida lei. 21st century li lairik makathembing hi, lairik mapākatheibing chili kahāng maningmana ji. Kha aja ithumna okthuida khalei 21st century lairik makathembing hi khipāli hokhala jiakha, ithumna tamkhui kahai chi hiya vāthaira da heirailaga kathar tamlui kaji. English wui eina hāngkha mathāmei shokmei chang. Lairik kathembing hiya, those who are literate are those who learn, unlearn, and relearn. Kajina chang. Lairik kathemna mina da ajawui century li hāngngaiakha, tamlu, nana tamda khalei chi vāzāakha heirshok haolu, laga kathar tamluilu kajina. Ithum Tangkhulnao chi chi mamalai kajina wo. Ithum Tangkhulnaova ina akshida tamkahai chi mamashung sālala mashunga da chili nganingda. Chieina ithumwui suikatā chi chili rā jina wo. Ina theikhui kahai chi mashunglāka, i hi heikhavai maleimana da nganingpamhaowa da kathar chi marāla zanglu chi chang. Room akhali window shungserhailaga masi hi hilāka. Arui Alvin Toffler nongna hāngda khaleipa chiya, nawui room wui masi chi nali sheba masāakha mamashungakha chi kathang shokhaolu. Ayarwui masi kathar rāngasaklu kajina. Kathar katam hi ithum tamkhui phalungki kajina. Chiwui vang eina ithum Tangkhulli kathānabing hi okathuili khi shokda khalei, khi zangda khalei chi munlāk eina chungchulaga Tangkhulnaoli share kasā hi darkar sā jina. Tang ina ili marākali khanangmeithui chi khikhala jiakha, WhatsApp wui group li i member kachungkha sāi. WhatsApp wui group li pao chihorāda khalei chi, pao khamashung maningsermana. Kha ishi Tangkhulla ngalāngda mashungi, mashungi da khuihaoda. Khiwui vang da, ithum akui ngatok critical thinking hi ithum maleithu. Kha ithum thangmeilāk eina shichinsi WhatsApp li pao rāda khalei chi hi mamashungmana kaji hi ithum ngalāngda theikhui chi. Ayala, akha zatda leida, khilali WhatsApp wuili yang. Punjab wui election hili candidate akha hi vote phangā mang samphang haowa. Chieina a hi chapda lei, interview sāli chappai da shāngda leida. Chieina ana kachap khiwui vang da jiakha, iwui shimkhurli mi chishat leiya. Iwui shimkhur member hi. Kha i vote phangā mang sangda khalei chi, iwui shimkhur mi kathumna li mamayāmada leida khaleina. Chieina i khananga da, thāda zatda lei. Kha chi nathumna internet li mathāda research sālui chi, ana vote samkaphang chi phangā mang maningda, shāchishatda kā jina da. Kha ali interview sāda khalei atam tharan chili, counting sā atam tharan chili, vote phangā mang leisā jina wo. Chieina ithum hi ngalang ngalangda thāda pao ngayao phapha kaji kasā phapha chi masāphalungra. Ithumwui WhatsApp li le, thāda pao hi akha thāda kateokha ngakai khangaina rākha, ngalangda internet li zanglaga hi mashungla, mamashungla kaji thāda phākhuilu. Kala pao khamashung makhamashung hi pālaga la theipai haowa. Thāda hi mamashungmarāmana ji, ithum akui ngatok Varivarana mikahai hi, ithum mathālāk eina kashin hi, ithum hi darkar sāi kaji hi hāngngai. Shimkhurli ava avābingli, thāda ina hāngngai pana, naongarābingli ngaraichāda, ngaraichāda sheba sāmilu. Ishiwui Tangkhulwui khangazan akhana, mayarnaobingli chā chungmeida mira, mayarnaobingwui lairik katamli paisa chungmeida heisangra, shanaobingli chā teomeida mizāra, awui lairik katam kashuli paisa teomeida mira. Kha shanaobingna ot chungmeida sā, shanaobingna shimkhurli contribute sāda khalei hi chungmei chang, hipa hi mathāphalungra. Ithum table li phazāngarumda leilakha, naomayarali mathāmeithui chi sākai khami kasā chi, chi masāphalungra. Ngaraichā eina naobing, shanao mayarnao hila treat kasā hi ithum leiphalungra. Kala naoshinaobing porikha thālaga kaikhana mathālāk eina pass sāra, kaikhana marākha akhali fail kasāna ngavāra. Pass kasāpalila, fail kasāpalila, mathālāk eina mizā mimanglu. Ishi Tangkhulmi family li ina nganuida leilaga theikahai lei jide. Naongarā khani kathum lei, pass kasāpa chili avā eina avāna harsā mishai. Pass makasā nao khani kathum chili, hanna hanmishai. Ishi Tangkhulli shokta hi. Thākha nao khani chi ringphālala, aniwui wuklungli ngashaida khalei khamā chi, chikathā chi marailuimade. Ngalang ngalangda marailuimade. Chieina ava avā ithumla thāda, kathāda ava avā sāra khala chi kateokha theiphalungra. Naongarā saikorali ngaraichā eina treat sāra. Pass sāsālala masāsālala sā ngaraichā eina misaira. Leikashi ngaraichā eina mi kaji hi ithum tamchitheiphalungra. Naongarābingli achei arei hila, zei ngarui hila kateokha tamchitheiphalungra. Basic sālāk kahai, ningshilāk haira kahāng hi tamchitheiphalungra. Ishi Tangkhulli hi vāda, ningshilāk haira kaji ithum mahāngthei, chāk mahāngtheimana. Ithum kayākha avana ithumli mathālāk eina sheba sākhami, hanhangkhami atam tharan chili avanali ningshilāk haira kaji ithum kayākhana hānghaira khala, shimkhurli. Chāk mahāngmada leira ithum chang. Chieina ava avāli ningshilāk haira. Kala chingarāda hi sāmilu, order kasāpa maningla chang. Chingarāda kaji chi ithum naoshinaobingli tamchitheiphalungra. Kala mili ngachon kathei, hikathā hila naongarābingli ava avā ithum hi tamchitheiphalungra. Naongarābingwui ojā khare hi ava avā hinana. Chieina ava avāwui eina naongarābing hi tamkhuira. Ithumna khikhalali shimli pamlaga mili mashat zatakha, ithumwui naobing hila mashatlaga ringkāra. Ithumna phazālaga, o, chipa chi chithāi jiko, a chi chithāi jiakha, iwui naobing chila, iniwui naobing chila chithāda kaora, negative sānang kaora. Chieina phāmeithui jiakha miwui khamathā chili katom milaga khararchan kasā china phāmei. Shimkhurwui conversation khararchan kasāli negative chungna kahai hi naobing chila negative tamkhui haowa. Chieina positive kasā hi ithum kateokha tamkhui khalei hi phāda khaleina. Mosesna ithumwui mangāli haida khalei hi mirin, kathi, kaphā, kashi hi haida khaleina. Hipa hi aja kapangkhuilaga thāhaoki kaji maningmana. Kha atam kachida akhamala khanaothangla ithum hi kapangki kajina. Hiwui kapang hili, hiwui kapang mirin shongza hili imang mazatpaimana. I nathumwui khangachon darkar sāi, nathumwui seihā, nathumwui lukhamashan darkar sāi. Thākhamei eina nathumla khangatei mibingwui khangachon leikashi darkar sā jing. Ithum saikora Tangkhulnao akha sāda, church akha sāda, long akha sāda, yur akha sāda, katom khangarok hi darkar kasāna. Ithumna kaphā kapang hi ajamang maningmana, kha akhamala khanaothangla kapangshonsa. Kala kakapang chili chachap khavaiwui vang akha eina akha katom khami hili ithum ngachonngaroksa. Amen.